Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên û sehabiyên wî gudreyê Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirina. Û li ser çiqahê golpeyê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Û tev de bi xêr hatin, ser çavar hatin, ehlen we sehlen. Gelê temaşevana Di suretê Mu'minûn ayeta hîjdeha de. Var roja Allah Teala baranê maşallah bi ser me de dişênê. Ji şevê dî ve maşallah li vê herêma Batmanê, Diyarbekirê, Mêrdînê li va dera elhemdulillah baran e. Kerboran. Li van dera elhemdulillah baran tê. Şevê dî ve baran nesekiniye. Ava ayeteke derheqê baranê de Allah Teala anî ber çavê me em ê bêjin parve bikin bi we re. Dibê wa enzelna mîne semaî maen Me ji asîmana ji ewra avek daxistiye. Bi qederîn, bi eyar û pîvan, yanî barana gotê em eyara wê, miqdarê wê, pîvana wê em bê hilqas baran, hilqa tilop wê werê. Tilopek ne zêde ne kêm. Bê me çiqa xwestiye wê wilo werê. Yanî barana gotê Bi eyar tê, bi mîqdar tê, bi pîvan tê. Em zanin ku em ê çiqasî bişênin. Weke ku me xwestî wilqa tê. Ne weke niha tu avekê tu dirjênê, tu dibê cana zêdetir çêdibê, cana kêmtir çêdibê. Allah Teala ne wilo ye. Dibê em bi miqdar dişênin û feeskennahu fîl ardî. Em wê baranê di erdê de disekinênin bi cî dikin. Ew barana gotê, ew ava gotê di erdê de bi cî dibe. Wa inna ala zehabin bîhî leqadîrûn û hêz û qeweta me heye ku em wê baranê, wê avê ji erdê winda bikin bibin. Yanî tu mênê bê av. Qeweta me heye. Ava di binê erdê de em biçikêne em ê çikêne. Em bibin Te kehnîkek ji xwe re vekiriye, em wê kehniyê ziwa bikin, em ê ziwa kin. Ew te sontajek ji xwe re lê xistiye, em wê bibin, em ê bibin yanî. Avê di binê erdê de qet em nehêlin, em karin nehêlin. Fe'enşe'na lekum, Em înşa dikin, peyde dikin, ji we re bîhî bi vê baranê, bi vê avê cennatîn, gelek baxçe min nexîlin ji darê xurma, we e'nabin û ji tirî, darê xurma, darê tirî, em baranê baxça pê şîn dikin. Lekum ji we re heye fîya di wan bax û baxça de fewakîhu kesîretun, gelek fêkî, we mîna te'kulûn û ji wana hûn dixwin. Erê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Taha ji gundê Tirmalê ser çavê min ehlen ve sehlen. Erê. Li Efrîqa çima baran nayê? Dera ku Allah Teala bixwaze wê lê barênê, nexwaze lê nabarênê. Hikmeta îlahî niha wilo hewce kiriye ku li wê dê newê li vir tê. Divê ku çend salî dî de Allah Teala ji bada qut bike li Efrîqayê baranê bibarînê. Û wekî dî Allah Teala baran li Efrîqayê nebarandiya ew madenê wê, petrola wê, zêrê wê hemû kafirê Îngîltere û Fransa û Ewropa dixwin. Allah Teala zengînî daya daye welatê Efrîqa jî lê van zalima va kafira ji xwe re dibin. Lomanê a birçîne di xelayê de ne. Ê serokê misilmana jî nînin, dewletê misilmana jî nînin. Serokê gotina me de ne jî ne ji me nin. Hevalbendê kafiran e û zarvî vî welatî ne. Navê wî Ehmed e, Muhammed e, Fatma ye, Zeyneb e, Eyşe ye. Zar û zarvî vî welatî ne. Lê mîjiyê wan mîjiyê kafira ye. Di binê natwa kafira de ne. Qanûn û nîzamê kafira dimeşênin. Êdî kafir çi ba bidine xwestin dikin. Xulamê wan in. Û êdî lomanê ew misliman li wê dirê niha di xelayê de ne. Allah Teala wan bi wî miqamî îmtîhane dike, me jî bi vî miqamî îmtîhane dike ka me alîkariya wan bikin an na. Divê ku çend sal şûnde êdî Allah Teala welatê wana bereketê bi ser wan de birjêne û êdî em bikevine tuneyî û xelayiyê de. Belê. Kerem kinê ku pirsê wa hebe bila kerem kin. Arafat. Arafat tu nehatî? Heta ku em rewşa xwe neguherênin, Allah Teala jî vê rewşa ku daniye ser serê me naguherêne. Rewşa me çi ye em ê ku biguherênin? Ev sed sal e zêdetir ku van taxûtê ku zarwî vî welatî ne lê hevalbendê kafiran e. Heta ku em wan ser serê xwe ranekin, em eleqe û têkiliyê xwe ji wan nebirin, em wan navêjin, welîtiya wan ser xwe nedin alîkî, rêveberî û yûnetima wan li ser xwe nedin alîkî, em ê di vî halî de bin, Allah Teala jî wê me di vî halî de, di vê rewşê de wê me bihêle her tim. Sûrî xira bû bi destê kafira wê Allah Teala me jî eynî wilo xira kir. Libya xira bû wê me jî eynî wilo. Tiştê ku hate serê Iraqê, hate serê Gazayê eynî tişt wê Allah Teala ênê serê me jî. Do dora Sûrî bû, dora Gazayê bû, dora Libyayê bû, siba di siba dora me ye. Çima? Heta ku ev partiyê ku di binê NATOyê de ne, hevalbendê kafiran e, heta ku ser serê me bin, bi filan hincetê ez xwe bidime pey filan partiyê, ew ê dî jî bi filan hincetê xwe bide pey partiya dî, her yekî em ji xwe re hinceteke xwe û tewîleke xwe em bibînin û ev e ser serê me bin, û di wê Allah Teala tiştê xirabtirê ku anî serê Sûrî wê êne serê me jî. Înnallahe la yugeyyiru ma bi qewmin heta yugeyyiru ma bi enfusihim. Allah Teala hal û rewşa qewmekî naguherênê, tişta ku qewmek tê de hal û rewşa wî naguherênê heta ku ew hal û rewşa ku tê de ne neguherênin. Allah Teala me naguherênê. Em ê hal bê û ê xirabtir jî wê werê. Mesela ku ji roja ewil de sed sal berê Fransa, Îngiltera, Bulgar, Yunan, Rûsya ku a di vir de bûn, ku derneketibana, hê a di vir de bana, Fransa û Îngiltere di vir de bana, miletê misliman wê zanîbane vaye Fransa hatiye vê dirê, Îngiltere hatiye vê dirê, wê gotibane welatê me di bin îşxalkirinê de ye û ev kafir ser serê me ne, wê misliman her tim serhildanê de bana. Misliman her tim wê di haletê cîhadê de bana. Her tim wê li ber wê îqtîdara ku Fransa li vir e wê her tim li ber wê rabin. Dê êdî heta ku Allah Teala êdî feslê hukmekî navbera me wade bike. Yan ew ê me têk bin yan em ê wan têk bibin. Yanî îlla wê cîhad hebana û netîca wê cîhadê jî kin heger nêzîk heger dûr wê derketana. Ev kafir wê ji nav me me derxistana. Lê êdî kafira çi kir? Ew çûn. Lê hineka di her welatê va Rojhilatê Navîn de yekî got zîhniyeta wan de ye û zarwê vî welatî ya. Danîne ser û got em ê çin deqena çavê milet re neçê deqena milet fam nekê. Got va em ê derkevin û êdî tu li vê dirê qanûnê me nîzamê me tiştê ku em bixwazin tê bi wa bidê kirin û car carna tê bê înşallah maşallah tê camiya jî tê vekê û tê Tiştna seresera ê îslamî tê bi dev wa ve berdê, tewîzna tê bikê ji bo ku zêde yanî kafirtiya te newê çav. Ê wextê ku tu van tewîzê seresere jî tu nedê, êdî wê bê wela ev jî hevalbendê kafira ya, wê li ber te jî rabin. Ya ji bo şefqeke kafira bi hezara bi milyona miletê xwe daliqand. Ji bo şefqek li hemû welatan. Ê got Fransa li vê derê vana nikarîbû şefqê bide serê vî miletî. Fransa li vir vana nikarîbû pîrekê mislimana qîzê wa rût û tazî bike. Ê lê ew çûn û yekî weke xwe danîne ser serê me û em jî heta niha em şopa wan, partiyê wan em dimeşên û xwedî dikin raya xwe oya xwe dine wan êdî lomanê Allah Teala jî li me nayê rehmê. Erê. Mele sibe xêr silav û hizkirin roj baş. Ser çavan û salan roj baş. Çawanî guhê min ser te ye ev çend meha çend heftiya gelek spas te min anî îkrana xwe zindiya xwe. Ez dixwazim çend pirsa ji te bikim melê min ne melê min melê ciyanê melê dinyayê. Ka gelo Di pirsê min ji te hene, nava ciyanê de ya yekemînê ya ewilî gelo tu çi difikirî kîjan dîn hatiye Xwedê Teala hinga ku me daye vê ciyanê kîjan dîn hatiye nava vê ciyanê kîjan dîn çêbûye? Ka ji min re vê Tamam ev pirsê yek. bike. Ev suala yekê. Ya dî jî bika. Erê û çima tu dibêjî nanê destê êzdiya heram e, kafir in û û eva çima eva ez jî êzdî me bêjim cînarê me jî gundiyê me jî hemî bisilman in, kurd in, bi kurmancî xeber didin û çi Ew keke me problemekî me di nava hev dide tune ji kir. Yani ew jî nanê destê me dixwin, kirîvê me jî hene, em di nava bisilmana de mezin bûne û ti problemekî me û wanêka tune. Yanî heta vêga tê bîra min zêde înga ku em ji Bişêriyê bêjim ez jî ji gundê Batmanê me. Em diçûne Batmanê malê weke te yanî Ewan bi tifa dihatine me êzdiya digo êz yanî mala mala digotin yanî ê weke te digo nanê destê êzdiya nexwin êzdî bi dû bin ey heram in. Û gelo em jî ne însan in em çima qebsene heval çima em çima nanê destê êzdiya heram e ka ji min re bêje. Tamam deyîdî musade bike ez bersiva te ez bidim. Mezene te siwalê xwe kirin, min li te guhdarî kir. Îdî tu jî ji kerema xwe îdî li bersivê guhdarî bike heya ez bersiva xwe biqedînim. Siwala te yê yekemîn. Te got ma dînê yekemînê ku hatiye ser wê erdê kîjan a? Însan wextê ku Allah Teala afirandin, xuliqandin, şiyandin ser wê dinyayê, dînê ewilê ewil dînê Îslamê. Allah Teala Ewil dînê Îslamê ji bavê me Adem re pêxemberê yekemîn Adem Îslam şiyand. Û heta qiyametê jî yek dînekî tenê li cem Allah Teala heye ji hemû pêxemberê xwe re dînekî tenê şiyandiye ku Îslam e. Kane nasu ummeten wahiden. Berê însan hemû li ser yek ummetekê li ser yek dînekî bûn ku dînê ku ewil bi Adem re Allah Teala şiyandî Îslam. Lê êdî vê dawiyê Dev ji wî dînê Îslamê hinek qut bûn, êdî Allah Teala febe'asallahu nebiyîna. Allah Teala êdî pêxember şiyandin her cara ku qewmek ji dînê Allah Teala dûr ket, paş ket, Allah Teala pêxemberekî di nav wî gelî de, di nav wî qewmî de dişiyand ku wî dînê Îslamê careke dî ji bênê bîra wan û dawetî tewhîdê bike û la îlahe îllallah dawa wan bike, la îlahe îllallah yanî ji Allah pê be tu îlahê dî qebûl nekin, tu rêbazeke din, tu sîstemeke din, tu serokekî din ji xwe re nekine îlah û nekine Reb. Ah, dînê ewil Îslam. Piştî Îslamê re êdî xelkê ji xwe re virdewê de dîn nedî çêkirin. Ev yek. Ya dua min negotiya xwarina nanê destê Êzîdiyan nexwin min tiştekî wilo negotiya. Xwarina nan, taam, fêkî, xwarina hemû kesî ê misliman bê ê kafir bê li me helal e dikarê bixwê. Cîranekî tey fileh bê, yehûdî bê, êzîdî bê, mecûs ka guhdarî bika, ka guhdarî bika, ka guhdarî bika. Di dînê me Îslamê de nabêjê xwarin û nanê destê kafira nexwin wilo negotiye. Lê belê mesela xwarin di qism in. Xwarina ku goşt bê, heywaneke serjêkirî bê û xwarina ku ne goşt weke savar û tirşikê fêkî û team û nan û genim û filan bêvan ev xwarinê mesela du sinif çêbûn. Xwarina ku ne goşt bê, savar û birinc bê, tirşik bê, fêkî û team bê, yê hemû kesî dikarê bixwe. Şertê ku pak û paqij be, tiştê necis weke îçkiyê filan, tiştê genî nav de nebê, pak û paqij bê, tu li mala hemû kafirî, ji destê hemû kafirî dikarê bixwe. Di dînê me de wilo ye. Lê ku hate mesela goşt, heywaneke goşt, goştê heywanekê heta em bixwin kengî li me helal e? Allah Teala gotiye, Ev heywan heger bi destê mislimanekî hatibe serjêkirin yan bi destê filehekî yan bi destê yehûdiyekî, ev file û yehûdî jî got navê Allah bîsmîllah li ser bêjê, bi destê van her sê kesa bîsmîllah werê gotin û werê serjêkirin ewî goştî dikarê bixwê. Muslimanek vî goştî ser jê bike û yekî ne fileh ne yehûdî, yekî bila êzîdî bê, hîndûîzm bê, şîntoîzm bê, yekî êzîdî herê vî goştê ku bi destê va her sê kesa, fileh û yehûdî û musliman bi destê va her kesa hatiye serjêkirin û navê Allah hatibê gotin. Ew êzîdî wî goştî benê li malê bikelênê, dîsa em karin wî goştî bixwin. Lê wadê ku ne bi destê van her sê kesa heywan hatibê serjêkirin, û navê Allah li ser nehatibê gotin, em nikarin wî goştî bixwin. Mesela goşt de min gotiya, ê ehlul kîtab, xwedî kîtab file û yehûdî. Allah Teala bê xwedî kîtab file û yehûdî ne. Ew file û yehûdiyê ku ne muşrik bê, li ser Încîla û Tewrata zemanê Hezretî Îsa wan de ku hebê, nehatibê tehrîfkirin, û nebû bê ateîst, filehekî ku li ser orjînala yanî filehtiya hê zemanê pêxemberê me de li ser Încîlê hingî jî hatibû tehrîfkirin. Lê belê ne filehekî ku ji filehtiya xwe derketibê bû bê ateîst, bû bê yanî îdî bê ez Încîlê jî qebûl nakim û Tewratê jî qebûl nakim û Îsa jî pêxember qebûl nakim, ew jî ji xwe dibê muşrik, tu nikarê goştê ku ew bigurênê tu nikarê tu bixwê. Ha ev em vê dibêjin yanî me tiştekî dî me negotiya. Tu pirsgirêka me jî bi êzîdiya re nîna. Yanî cîranekî te fileh bê, yehûdî bê, êzîdî bê, gava hebê îslam dibê jê re qenc ba, jê re baş ba, tadê lê neka, wî nexapêne, hîla lê neka, îşekî wî kete bi wara ta, îşê wî biqedêne, go cîran ka perekî bi deyn bide min, cîran ka were îro were alî min, batona min heye, cuhtê min heye, ka were alî min vî barî em pê bibin, yanî alî wî bika, jê re qenc ba baş ba, lê belê tiştê ku di eleyê dîn de bê em alî dûr de em tawîzê nadin û xilas yanî me negotiye yanî dema ku em gotiye goşt mesela win min negotiye xwarin min gotiye goşt êdî gava ku bê goştê destê Êzîdî kê hatibê gulandin gava bê nexwe negot bê here zulmê lê bike tehdê lê bike zulmê lê bike wê manayê jê dernexin. Tu berê Êzdî bûyî tu berê ne Êzdî bûyî. Na na elhamdulillah. Tu berê Êzdî bûyî. Na deka bila berê em çi bin bila bibin. Ha hêdî. Êdî em berê Êzîdî binîn em çi bikin yanî. Îdem çi em dîsa bibin Êzîdî? Xwedê ku Tawusî Melek daye vê dinyayê, vê ciyanê, Xwedê gotiye Tawusî Melek here vê ciyanê, vê vê dinyayê ava bike. Allah Teala ewil ji Adem re Îslam şiyandiya. Eslê xwe em da dikî Xwedê te bêle ne va tu bi kurmancî tu bi zimanê min xeber didî mela. Tu bi kurmanciya min tu. Eslê min î Êzdîdxan xeber dî. Tê. Ev te re nikan gul dirêj kin. Yaw yekî kafir niha musliman bibe berê kafir bû ji bavê bû kala ve kafir bû niha musliman bû. Îdî em ê bê berê tu kafir bû dîsa vegere ser kafirtiyê. Beriya ku îslam werê beriya 1400 salî hê dinya alem di şirkê de bû. Bi hatina Muhammed aleyhisselam selam bi hatina Quranê elhamdulillah me îslam nas kir em ji wê Allah Teala em ji wê tarîtiya kufrê û şirkê xilas kirin em anîne îslamê. Ê ma îdî em dîsa hene ser kafirtiya xwe ya berê. Tiştekî pûç e. Allah Teala ewil îslam şandiye. Îslam dînê hemû pêxembera ye. Dere nikan dirêj kir. Mela Evdila roj baş. Roj baş ser çavan Hasan. Mela Evdila wexta ku tu ji Êzidiya hez neke em jî ji Bisilmana hez nakin. Tu çima bê rêzê li gel dînê Êzidaya dikey? Ez ji ez ji kafira hez nakim. Kêfa min ji kafira re nayê lê ez naçim zulmê jî li wan nakim. Hezkirin tiştek e û tu herê zulmê li wan bikî tiştekî dî ye. Ma dema ku ez bê ez hez jê nakim ez ê ez ê zulmê li wan kim tehdê li wan kim. Na. Kêfa min ji wan re nayê. Dînê min misade nade ku însanekî dijî îslamê bê kafir be jê hez bikim. Em jê hez nakin. Lê dîsa em karin pevre tîcaretekê bikin, karin cîrantiyê pevre bikin, karin hevaltiyekê hevaltiyeke ku zerarê nede îslama min em ê pê re kin. Ez ji wan hez nakim ez ê çima ez ê ji kafir ez ê hez kim. Însanê ku kafir bê, neyarê Allah Teala bê, dînê Allah Teala qebûl neke, îslama Allah Teala qebûl neke, şeytan neyarê Allah Teala dibê inne şeytane eduwun lekum fettexîzû eduwen dibê şeytan neyarê we ye û wî ji xwe re bikine neyar ê êzîdî hez şeytan dikin. Kêfa wan şeytan re tê. Tu nikarî li cem êzîdiya behsa şeytan bikî. Allah Teala dibê şeytan neyarê we ye. Ev li ser şeytan dixeydin. Yaw însanekî ku li ser neyarê min bixeydî û hez şeytan bike û ji bo şeytan bixeyde ez ê çawa ez ê hez wakim? Ne êzîdî tenê, muşrik hemû. Yani fillah Yehudî Allah Teala dibêje Ma yeweddû lezîne keferû min ehl kitabi welel muşrikîn en tunezzele aleykum min xeyrin min rabbikum. Bêvan kafirê ehl kitab, muşrik û fillah Yehudî muşrik û Êzîdî jî muşrik in. Komûnîst û sosyalîst û layîq û demokrat jî muşrik in. Dibê van kafira hemû jî naxwazin ku ji cem Rebbê we xêrek ji we re were. Ti carî muşrik kafir xêra me naxwazin. Lê dîsa jî em naçin heta ku ne hûn şerê me nekin em şerê wan nakin yanî. Kafirê ku şerê min neke 100 salî bila li wir be ez jî şerê wî nakim. Lê wate ku hat Selam şerê min aleykum Seyda. şerê min kin em jî em ê şerê wî kin. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Çawa rehet di Seyda hûn gir rehet di durma we rind i. Baş in can selametî baş. Selam Seyda min aleyküm. diranê xwe nekişandiye nika pir qisa bikim bigo. Ê aleyküm selam. Seyda Hmm. Tey birayê Ezîz ew ê me yê Êzidî gava dî go go yanê hûn berê eyn doxrî yî were yî pirsa wî yî. Berî viya 1500 sal ber viya ê Êzidî bû ê ew bû ê weya bû. Ama va hezar û pê em kibûn bisilman nuha şunda jî halqê me Na yawaş na ha na berî na. Êzidî ne. Êzidîtî na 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 na. Tu xelet î tu. Na na newlê. Ka misade bikim. Yaw Êzidîtî Şêx Hadî ewil şêxekî misilmana bû. Ev Êzidîtî piştî îslamê rê ya. Di zemanê yanî piştî îslamê qederê tam tarîxa wê ez nizanim. Ev Şêx Hadiyê ku Êzidî behsa wî dikin, Şêx Hadî alimekî îslamê bû, şêxekî terîqetê bû, yê terîqeta îslamê bû. Vê dawiyê hate nav Kurdan û êdî ji riya îslamê hindo hindo derketin wa ji xwe re dînek derxist. Êzidîtî piştî îslamê bû. Kê gotiye beriya îslamê Êzidîtî heye? Û ne rast in. Ev virro, derewa. Û welew kî bila beriya îslamê beriya 1500 salî welew bila Êzidîtî hebe jî. Seyda. Ê got îslam hat, îslam dewrimê înqîlabê li hemû dînê kufrê dike. Îslam hat divê got em xwe bi îslamê bigirin, em ê çima xwe bi dînê kafirtiyê bigirin. Heyra we me anî ser vira dengê me negire em tişkî pirsekê bikin ji xalê Seyda em ê xwe me dakevin. Zaten ku hûn bixwazin jî em li vir namînin. Kerem ke bêjim me tu bi zorê naniya min ne min taniye me tu bi xwe re taniya min tu naniya. Xalê Seyda ez ê ez ê pirsekê ji te kim. Kerem ke. Niha îro êzdatî û misilmantî ev tişkî dî tu zanî niha ke gerek mere di ara yanî me ka em ê bêjê êzidî dîlê dînê misilmana dinirxîne li ser TikTokê na. Ne gerek e ku alîmê me jî dînê wana binirxîne. Ez kare veya ji dibêjim. Û ez ne êzîdî me. Tu fehm dike? Tamam. Ez rast nabînim yanî seyda yanî tu malakî alîm e tu zane nexweş e ji bo te. Tamam. Xelas qediya. Erê xweş xelas. Evet tamam. Evet de baş ser çavê min. Ahlen ve sehlen. Hadi. Me ji ber xwe. Selam aleyküm mela. Aleyküm, aleyküm selam ve rahmetullah berekatuhu. Müsaade bike. Müsaade bike aleyküm selam. Mesele hate serê evê Êzîdî hat pirsî mecbûr em jî bersivê bidin. Ê me got Êzîdîtî beriya Îslamê ya. Ê ne wilo ye ez mecbûr im cewabê bidim. Ev yek. Ya dua tu dibê Êzîdî li ser weşanê xwe behsa Îslamê nakin. Ka te nedîtiye ka here mêzeka Êzîdî 24 saete heqaretê ne Êzîdî tenê. Hemû kafir 24 saete heqaretê li Îslamê dikin dev tavêjin Îslamê û behsa Îslamê dikin. Çima em neştexilin? Îslama ma dibêje ha em xeber û çêra wan nakin lê em mecbûr in dema ku me behsa Îslamê kir divê ku em behsa kufrê jî bikin. Em behsa batilî bikin. Em bê wela ji xeyrî dînê Îslamê ev qad dînî dî batil in pûç in. Em ê ji wan re bêjin Îslam yanî Allah Teala ji xeyrî Îslamê bi ti dînê dî razî nabe. Ez mecbûr im vê bêjim. Lê ez naçim wan bi zorê nakime Misliman. Ez çêr û xebera jî wan nakim. Lewra dînê min misade nake. Lê ez ê bêjim batil a. Batiltî em ê bêjin. Wela kufr ji xênî îslamê, dînê filah bê, yehûdiya bê, êzîdiya bê, mecûsiya bê welhasil laîq û demokrat û komûnîst sosyalîst a vana dînekî batil in, qanûnê beşerî ne. Ez ê vê bêjim. Lê îdî esil ew in. Keyfa wa dixwaze qebûl bikin dixwaze qebûl nekin. Ama zorê nayêne mislimanê. Erê. Wela 24 saete bi kafir behsa me dikin. Belê. Benim kam. Pisyarek ez ji te bikem. Bêje. Bavê min min nazewcine gelo hikma vê û guneha ve çi ye? Ma tu zarokî tu xwe bizewcêne. Ewaretiya neke. Ji xwe re bişixule perekê xwe dêne ser hev vir de wê de perekê xwe ewaretiya de xerc neke û xwe jî û bavê xwe jî xwedî bike. Ma heta hetayê bavê te wê xwarinê bi devê te ve bikê. Tu ji xwe re bişixule. Got zaro 15 salî bû şûnda balix bû şûnda bav ne mecbûr e lê mêzênê. Ne mecbûr e wî xwedî bike. Tu êdî bavê xwe xwedî bike. Ma heta hetayê bavê te yê te xwedî ke. Ma heta hetayê destê te li belîka bavê te be. Çavê te wê li belî. Tu ji xwe re bişixula. Bişixula tu ji xwe re bizewce û yeke dî jî ji bavê xwe re bêne. Mela qeat biştara mela. Mela Hasan. Mela. Bêje. Mela qaçaxî heram a ne heram e? Qaçaxiya çi? Ya çixara. Cixare bi qaçaxî bê ne bi qaçaxî bê firotina çixarê û vexwarina çixarê heram e guneh ev yek. Ew çira mesela? Musade bike çixare zerarê dê bedena însanî. Bi hezara texlîtê nexweşiyê ji çixarê çêdibin. Ewî tiştî wê çixara zerar tu nikarê bifiroşê, tu nikarê vexwê, tu însana jehr dikê, tu jehrê difiroşê. Ev yek. Ya dua. Di İslamê de ev gumruk vergî tune ye. Ev vergî û gumruk, vergiya gumrukê filan bêvan vergiya tişta di dewletê xeyrî İslamî de, di sîstemê beşeriyê layîqê demokrat û komûnîst û sosyalîst de vergî heye. Di İslamê de kî çi bifiroşê, çilo bifiroşê, Tabî tiştê ku helal be neyê heram be. Di dewleta îslamê de vergî nîna. Îslam vergiyê ji kesî nastênê. Ev dewletê beşerî, sîstemê beşerî divê heta tu tiştekî ji xwe re bikirê gereke tu sê heba ji dewletê re bikirê. Tu vergiyê ji distêne ev ya zulm e tade ya. Heqê dewletê Selam nîne. aleyküm Seyda. Wa aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Musade bike ez vê biqedênim. Tamam Dewlet Seyda. bo ku ne dewleta îslamê ya. Di gumrikê de nahêlê tu ji xwe re herê herê mesela çine Kurdistanê ji xwe re kêlok çat distênin di gumrikê de ji wa distênin. Diçin telefonekê ji xwe re dikirin ji wa distênin. Ev zulme te'dayî ya. Ê heta ku dewleta beşerî, sîstema beşerî ser serê me bê, ayê vê zulmê, vê vêrgiyê wê ji me bistênê. Êdî çixara neyêne nefiroşe. Ê tu çî dî dikirê tu tênê ji Iraqê tiştê pak û paqij û temîz yê ku feyda insana tê de hebe ji xwe re bêne ne guneh. Têne seyda çixara tune feyde tîde. Feydê dê te Niha sere Erê wala rast e. Seyda pirseke min jî ji te hebûya. Lê zerareke mezin wê bidê te, zerara mezin tu pê gunehkar dibê û tu wa însana tu nexweş dêxê ew însanê ku tu çixarê dê wa piştî 30 salî dî kansêre, qezebê, mîdê filan bêvan wê sed nexweşî ji wa çêbê hemû. Tu şirîkê wî gunhî. Tu wan însana bi jehr dikî. Rast e ez ben. Belê wala rast e. Seyda ez jî pirsa xwe bikim. Ê bêje kerem kim. Min got li mêja dirêj çend metre ye? Erê wellahî rast. Mesela ava li vê dirê hûn henek û tinazê xwe bi îslamê dikin. Li mêj şiar û sembola îslamê ye. Li mêj taat û îbadetê ku ji Allah Teala re tê kirin. Ava li vê dirê te henek û tinazê xwe te bi li mêja Allah Teala kir. Ew li mêja ku em pê diçin huzûra Allah Teala, mî'raca mu'minî ye, li mêjê ferz, li mêjê sinet. Te li vê dirê te henek û tinazê xwe pê kir. Heger bi zanebûn, heger ne bi zanebûn, tu nizanî, te zanibane gunhê wê çiqas e te nedikir. Êdî tobe bike. Carekê dî vê henekê, vê tinazê neke. Henekkirin û tinazkirina bi şîar û sembolê Îslamê însanî ji dîn derdixe. Malmêja dirêj elhasil te meze te henekê xwe te pê kir. Tewbe bike careke dî wilo nebêje. Kerem ka. Kerem ka vê nû. Seyda selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Û navê wê jî ne li mêja dirêj a. Navê wê li mêja tesbîhata ye. Ji bo ku di wê mêjê de gelek tesbîh, Subhanallah, têne kirin, êdî navê wê bûye li mêja tesbîha. Milet ji xwe re navê wê daniye li mêja dirêj. Na dirêj e. Ku Seyda, Seyda gotineka min ji te re ye Seyda. Seyda. Seyda ez 24 saeta şarabê vedixwim. Û ez berê xwe re bibim û ez xêra jî dikim şûna min kî derayî Seyda. Ay cidî dibê ma yani herek nakim. Tamam. Efe. 24 saeta tu şarabê dixwî. Araqê vedixwê bêyî ez ê ez ê bêjim. Ka avê dî mikrofona xwe bigirin Ekrem. Mikrofona xwe bigirin lê deng tê. Mikrofonê bigirin. Rabbê alemê di suretê Maîde ayetan notî de dibê ya eyyuhellezîne amenû ey wanê ku îman û bawerî anîne gelî bawermenda înnemel xemru muheqeq eraq yani tiştê ku însanî serxweş bikê çi dibê bila bê wel meysîru qumar wel ensab pût wel ezlam û fal evana ricsun pîs in, genî ne, çepel in û min emelî şeytan ji sinetê şeytan e. Ha ev eleqa ku tu de 24 saete dixwin ev sinetekî şeytan e, tu bi sinetê şeytan ve meşgûlî ev yek. Û Allah Teala dibê ricsun î genî ye, çepel e, pîs e, tu di nava genîtiyê de yî, tu di nava çepelîtiyê de yî. Kesê ku bi eraqê meşgûl bê, îçkî û qumarê ve meşgûl bê, ew wî di nava qirêj û genîtî û çepeliyê de ev yek. Û bi sinetê şeytan vey meşgûl ev dido. Ê sinetê şeytan fectenîbûhû xwe jê dûr bikin. Xwe ji vê çepeliyê, ji vê genîtiyê, ji vê qirêjê, ji vî sinetê şeytan xwe dûr bikin. Xwe dûr bikin. Lealekum tuflîhûn muheqeq hûn ê îfleh bibin. Tu bixwazî îfleh bibikê, bi kar bikê, qezençê bikê, ji vî sinetê şeytanî qirêj û çepel xwe dûr bike. Tu pê gunehkar dibê. Tewbe bike ji xwe re, Allah Teala wê gunehê te efû bike û bes tevlî bibe. Erê. Tamam. Selamu aleykum Seyda tu çawa yî? Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Di Kerem. Qur'ana me yî pîroz de hatî danîn dibêje dibê me emanet daxist ser çiya çiya ranekir. Me emanet daxist ser filan filan ranekir dibê insan rakir. Emanet çi ye? Belê. Belê. Rabbê alemê dibê inne arazna el amanati ala Ez ê bi semawati erebî jî bêjim ji bo wal ku Selam aleykum mala. Fe'ebeyne en yehmilneha. Ka misade bikim. Emanet ha ew dînê İslamê, ew emrê Allah Teala yê İslamê, qanûn û nîzama Allah Teala, Teala İslam Divê me erzî asîmana û çiya kir dibê. Ji hilgirtina wê xwe nedane ber haşa nego yanî îsyanî kirin li ber emrê Allah Teala rabin weke ku bê ez qebûl nakim. Ne bi hawayê îhtîrazê. Bi hawayê dîsa azemet û tazîm û mezinatiya Allah Teala dane nîşadan yanî ya Rabbî em ji weke em ê ji heq derneyên em ê heqê wê emanetî em ê nêne cih Allah Teala jî qebûl kir. Însanî ev emanet hilda ser xwe û zehfê însanî wî emanetê yanî vî dînê îslamê dînê Allah Teala nayêne cih yanî neheqî li xwe kir. Zulm xwe kir. Haşa negot çiya û asîman haşa li ber Allah Teala rabûn isyanî kir got na ez emrê te emanetê te qebûl nakim ne bo wê manayê. Îdî berferehiya wê ez zêde nizanim divê ku ez her mîdî li tefsîrê mêzênim. Na Mala bîra min ev e. Mala qisûrê nemezin ez ê pirsekê ji te bikim. Deka ê beriya te hatin bila ew kerem kin. Tamam. Ka kerem kin ev ê dî Munzir. Ha kerem. Samer. Deng ji wan nayê. Kerem ke min diyat. Mala mesela ez vênayê çiqa ez pirsim min cewaba wê nayê kes nadê me mesela zaroka Suryaniya ya deyeka xeyrî musilman bi zaroktiya xwe wefat bike wê herê cinetê ya wê herê cehenemê. Tamam. Xilas pirsa te eva. Ha. Rêga Çi zarokan ku bû welidê, zarokê misilmana jî bin, zarokê kafira jî bin. Her zarok li ser fitreta îslamê diwelidê î masûm e, bêguneh e heya ku balix bibe. Yanî beriya balixbûnê, beriya aqil û balix ku bimrê ew zarok masûm in, bêguneh in wê cenetê. Cenetê. Lê piştî ku balix bûn û şûnda li ser dînê bav û kalê xwe ê kafirtiyê dewam bikin, awî dî li ser kafirtiya xwe bimirin hene wê hene cehnemê. Gelê me dere tora ka bi xêra xwe hûn li vir bin mêvana hildine jorê. Zaf moderatorê me kî li vade ya? Dilbirîn tu li vade yî? Selam aleykum Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi. Çawa ne baş inşallah Seyda. Baş inşallah hesabê Xwedê ji te razî be. İzna Seyda hebe em jî dixwazin çend suala bikin. Li ser çavê min kerem kin. Seyda ev li Ewropa û ne Ewropa jî vê sîstema ketî nav me de wilo bi makîne kêlika jî Seyda behsa goşt kir çawa tê xwarin. Vêce bi eynî makîna goştê heram jî û yê helal jî hema eynî makîne jê dike. Derheqê wê de Seyda ez dixwazim min agahiyê bide. Wellahî ev makîne Ku heywana ser jê dike. Yanî çê dibê çê nabe ez nizanim yanî derzanebûna min de yanî bi va mekîne wilo heywana daliqênin û wilo tê ber mekîne û ji ber xwe wilo Ji ber xwe jê dike hana xûna wilo ya yan jî gava wê mekînê bişixulênê û mislimanek gava şixulan bê Bismillahirrahmanirrahim û mekîne tê berê yanî û siwa ser jê dike yanî çê nabe çê nabe ez nizanim yanî ev vega helbet alimê îslamê bersiva vê dane lê ez vê kêlîkê nizanim ne di bîra min de ye nizanim. Min çend pirs kirin min dixwest ez ji Seyda jî pirsim înşallah piştre ez ê ser telefonê bak me Seyda o zaman ji me re ew mezin min me re cem Seyda cem heye. Seyda dixwazim sualeke min a dijî heye nexwe. Belê. Gelek alim û mala jî vê dibêjin mesela min bihîstiye û min dengeya kiriye min got bi Selamu aleykum. Mehdî aleyh selam qebûl nakin. Derheqê wa de Seyda çi dibêje? Mehdî aleyh selam. Belê Seyda. Wala ana derheqê wê de hedîs hene. Êdî hedîs çi dereceyê ne ez wê dê nizanim. Lê yanî zafê alimê îslamê behsa hatina Mehdî dikin ku Mehdî wê were û wê li ser destê wî însan hîdayet bibin beriya Hezretî Îsa. Beriya ku Îsa were wê Allah Teala ew jî însanekî weke me wê rabe însan hidayet bike ji vê tarîtiya kufrê û şirkê ji va taxûta ji va sîstemê beşerî wan bibe wesîla û derxistina wan e werine ser îslamê hidayet bibin û ji xwe êdî bi hatina Hezretî Îsa re tam êdî hakimiyet û rêveberî wê keve destê îslamê de destê Hezretî Îsa de wê Hezretî Îsa bi şerîata Muhammed aleyhissalatu vesselam wê emel bike û yê wî deccalî wî kafirî wê bikuje û ev e lê belê êdî derheqê Hezretî Mehdî de çi qeder îxtîlaf hatiye kirin filan ez wê dî nizanim. Yani hena ezbera hemû tişt ezbera mode nîna. Divê ku mol kitabê mêzekê di kitabê de min bixwîne berferehiya wê mo bêje. Yani tiştê ez niha ezbere diştexlim. Ê tiştê ku di ezbera min de maya hindik a. Yani hemû tişt tu bikê neke tu serê min de namîne yani. Bele selam. Cezakumullahu xeyran ketîra. Kerem ka Bakur Kurdî. Slav û rêz mele. Seydayê min. Afwan. Slav û rêz. Mele Îslam ser behsa welat yanî azadbûna welatê xwe diwê çi yanî mecbûr e mere welatê xwe ji dagirkeriya dijmin xelas bike biparêzîne. Ser vê diwê çi Îslamiyetî? Tamam. Heqê me heye yanî. Yanî heq e Kurd dijî dagirkera şer bike. Gorî Îslametiyê. Belê. Tamam. Xelas. Pirsa te qediya. Hatiye pirsa min a a yekê min viyayî. De ya dua jî bike. A du da jî tu ser tu ser şo ser şoreştiya a mesela hinek partî hene ê ne bi navê Îslametiyê şer dikin. Tu ser wan diwê çi yanê ew riya heq dayî ya ne riya heq dayî? Tamam. Ê de baş. Vêga her însan çi misliman bê çi kafir bê. Heqê wî heye malê xwe, canê xwe, namûsa xwe, xwîna xwe, erdê xwe biparêzî. Tu nikarî herî êrîşî ser yekî bikê welo kafir jî bê, misliman jî bê, tu bê ez ê zirarê bidime malê wî, canê wî, xwîna wî, erdê wî, mal û milkê wî ez ê jê bistênim, tehdê lê bikim, zulmê lê bikim, heram e, guneh. Cîranekî tê kafir bê, welo kafir jî ez misliman im û cîranekî min î kafir heye. Ez herim tehdê lê bikim, wî bixapênim, zulmê, neheqiyê lê bikim, malê wî jê bistênim, dest deynim ser erdê wî, xaniyê wî, ereba wî. Ev ya zulm e, tehdê ye. Îslam vê qebûl nake. Ez bikim, ez gunehkar dibim, Allah Teala min tehdîd dike bi cehenemê. Her musliman û her însan, musliman bê kafir bê, heqê wî heye ku malê xwe biparêzê. Ev yek. Lê belê dibe ku heke musliman bê, şexsekî musliman bê, dibe ku xebatê bike ku di mala xwe de, di erdê xwe de, di gundê xwe de, di welatê xwe de, di bajarê xwe de dînê Allah Teala, şerîet û nîzama Allah Teala, qanûn û nîzama Allah Teala bike hakim. Bi qanûnê beşerî ku bê ez ê bikime hakim çênabe. Ku xebatekê bike di netîca wê xebatê de wê bibe sebebê ku li wî welatî qanûn û nîzama kafirtiyê wê bê hakim dibe ku alîgirî û piştgiriya wê dê neke. Lê ku eleqa xwe ji sîstemê beşerî yanî ku bênê bikê hakim wê dirê nake. Xusûsî dibê wela ev tasaha heqê min a ez ê tasa xwe jê bistênim. Di ber vê tasê de tiştekî dî nîne ser çava bila tasika xwe bistêne. Van niha orgut û rêxistin û partiyê ku derketina dibê em ê heq û mafê Kurda bi dest êxin. Hemû jî Ilmanî ne, layîq û demokrat in, taxût in, kafir in. Weke hemû dewletê niha ku hene li dinyayê, ew jî weke wan in, layîq û demokrat in, ilmanî ne, komunîst ne, sosyalîst in, şîyuî ne, îştîrakî ne. Mislimanek çênabe ku alîgirî û piştgiriya wana bike. A yekî kafir dawa heq û mafê xwe dike bila bike. Lê belê alîgirî û piştgiriya bi van orgut û dewlet û partiyê rêxistinê taxûtiyê xeyrî îslamî re alîgirî û piştgiriya wa bike çênabe. Ha yekî kafir bakê min bê were heyra. Em tiştekî dî nakin, tiştekî ku zerarê bidî îslamete nakin. Xusûsî vê tasa ha di destê vî zalimî de em ê ji destê wî derxin û ev tas ya min e jî û ya wî ye jî. Ev tasa ha. Em ê vê tasê derxin lê bi derxistina vê tasê re heta em dest bêxin. Tas ya min e jî ya wî ye jî. Di vir de em alîkariya hevdu bikin lê tiştekî din pê re ku newê kirin, neyartî û dijminayî ya ku bi îslamê re were kirin nebe sebeb, di holê de nebe, ez karim bi wî kafirî re îtîfaqekê ez bikim, herim û wê tasê ji destê wî zalimî ez derxim. Lê halê hazir ev partî û orgutê navê kurdîtiyê ku derketina ji xwe îdîake vê partiyê nîne ku bê ez ê heq û mafê Kurda ênim. Vê ev partî bi xwe dibêje dibê ez Kurdistanê naxwazim. Ev partî ev 40 sala 50 sala Kurd xapandine. Kurda bûyî çavî lê mêzandiye dibê qey ev partî wê ji me re Kurdistaneke serbixwe ava ke Kurdistanê ji destê zalima wê derxê. Na wilo fêm kina lê ew orgut bi xwe dibêje dibê na serokê wê orgutê dibê dibê ez Kurdistanê naxwazim. Ama Seyda Derdekî min avakirina Kurdistanê nîna. Ew bi xwe bi dawa xwe re xayîna û bi Kurd xapandin derdekî wê avakirina Kurdistanê tune ya û ji xeynî wê ev orgut ev partiya ku li ser navê Kurdîtî ev 40 50 sala derketiya ew ji neyartî û dijminayiya Îslamê pê ve tiştekî dî di nav Kurdan de bela nake. A wê rojê li Kobanê li gelek bajarê Sûrî Kurdistana Sûrî derketin hîcab û tesettur û şewqa Îslamê çarşefa Îslamê tesettura Îslamê heqaret lê kirin binpê kirin. Di nav Kurda de komunîzm û sosyalîzm û ilmanî û kafirtî bêedebî bêheyayî bela kirin û tu Kurdistan jî ava nekirin û tu heq û mafê Kurdan jî bi dest nexistin. A wan hasil. Ê Seyda va ê Seyda va dewletê ê dagirkerê me ew jî ne ne bi riya îslametiyê. Ne bi îslamî ne mama got. Ew jî ne simanê. İslamî ne. Seyda Ne bi îslamî ne. Ê Seyda ez çer bikim em mecbûr ewilî Yekîtê xwe bike kafirtî tu bi îslamê bike. Ê tamam em gelê xwe rizgar bike em ê dayê bekî tifaqekî nav xwe de çêke. Seyda. Ya. Ka bila bêje ya. Selam aleyküm mala. Ya bi dil birî. Selam aleyküm mamosta. Seydayê bes te mecal da ba min min got wextê min e ma seyda ma pênc deqe divê serim keça xwe ji mektebê bînim werim ez ê nîv saetî te re derkevim. Dor dora min e. Bes bila bila bira ne mişkile ye. Na, na, Bes dor seyda dora ku min em ne mişkile ez ê piya bim bira serim keça xwe bînim werim. Seyda ku carê em gêstê ji te rêkin Seydayê min ku em gêstê rêkin carê me qebûl kir te fêm kir çawa? Me der xeraj e me. Qebûl dikim ê ka dor nayê cana. Ê de baş e seydayê min. Wext axirî zêrim keça xwe bînim rêz û silav û evîn ji we hemiyar e seydayê min. Dayê de. Bêje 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 bêje. Wext nema seydayê min delalê min. Ez zerim keça xwe ji mektebê bînim ji medresê. Bêje û dirê de tamam de haydi. Haydi oğlum. Seyda roj baş. Bêje sa çava subhî. Seyda cezayê derewê bi qanûna Îslamê çi ye? Heke însanek virker bin. Însanekî derewîn cezayê wî çi ye? Vî seydayê re kir. Çi derew çi derew kiriye ka wê bêje ji min re. Ama derewa ji xwe re bike ser devê alemê. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyda ez Ereb kendim. Ser çavê min ane wesane. Heywanê ku xisara bike meriva bikuje heq heye tine. Aha. Eka müsaade bika me peyre êlê wê mijarê. Belê Seyda. Vega insanê ku derewa bike ev insan Seyda merhaba işte de. Di İslamê de aleyküm selam. Di İslamê de derew gunehekî kebaîre mezin e. Êdî derewa ku li insanekî bike û derewa ku li Allah Teala bike ferqeke wa jê ve ye. Însanê ku derewa li Allah Teala bike yanî dînê Allah Teala înkar bike, ayetê Allah Teala înkar bike li virê biqulbênê, pêxemberê Allah Teala li virê biqulbênê, li derewê biqulbênê, bê pêxemberekî Allah Teala filan pêxember nîne. Allah Teala gotiye filan kes pêxemberê min e, Pêxemberekî min bi vî navî heye û bênav wela ez vî pêxemberî qebûl nakim. Kîtaba Allah Teala Încîl, Tewrat, Zebûr herî dawî Qur'ana pîroz vê li derewê biqulbênê ev derew ev ya gunehê herî kebaîr a, ev ya însanî dibê kufrê, dibê kafir ji dîn derdixê. û li ser vê derewa xwe li ser vê kafirtiya xwe bimire cihê wî ebed re be ceheneme ya. Ha êdî derewa wekî dinê mesela tasek dizî ya. Ev tasa hemû dizî. Ji xwe guneh e dizî gunehek e. Te dizî gunehek e. Û êdî virratkê bê ne min dizîye filan kes o dizîye û bû bêbextî û vir û derew ew jî gunehekî kebaîr e. Gunehekî mezin dike. Lê got bê ka êdî em ê çi cezayî bidinê de em ê lêxin, em ê çend şiva lêxin, çend dara lêxin a tiştekî wilo nîne yanî. Ew însan dibê fasiq heta ku li ser wî gunehkariyê bê ew fasiqek e pê gunehkar dibê em şahdebûna wî jî nema qebûl dikin lê got bê ka em ê dara lêxin, em ê lêxin wî kine hepsê de cezayekî wilo di îslamê de nîne yanî hebê jî niha ne di bîra min de ye nizanim. Yanî eve cezayê wê ye. Min got nizanim cezayê wê nizanim. Wala se wala seyda pa tu tê Kerem ka Ereb kendî bahsa meza heywana go zerara mo bike. Belê seyda. Heywana go zerarê bike. Weke çi mesela? Heywana go zerara mo bike. Seyda weka ku jorim hêka bixwin, mirîşka bixwin, mesela kusîka haşa Kûçika kaya di nava gund da tê hêka dixwê, mirîşka dixwê, ev heywanê wilo ku zerarê bide mo kanê bikujê. Lê belê beriya kuştinê ka ewil rê ne din em ê ceribênin. Wê kitkê bigira, wê pisîkê bigira, biba ber çemekî, niwanekê, çolekê ji gund dûr. Got zanibê li wê dirê heyat û jiyana xwe meşênê û namirê û wê wî miqamî gundî jî kevine selametiyê de bibe wê dirê. Lê wextê gotin mêzinê çare nîne tu nikarî wê kitikê zetim bikê ji ber te direvê zetimkirina wê zehmet a û tu wî dibê dûrî gund dîsa tê yan wê dirê tu dibê ber gundekî dî dî zerarê didê wana tu gundê xwe derxê û halê bibê gundê cîrana wî dî zerarê bidê wana ev hingî bi kêr nayê Yanî tu karê bikujî. Tu karê bikujî lê kuştineke wilo ku ne bi wehşetî bê wilo kuştineke xweşkatî. Mesela tu biyazê şewtênim ev bi wehşetiyê çênabê. Tu biyazê bişewtênim. Yan ez ê lêxim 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 bi îşkenceya ez ê wê bikujim ev jî çênabê. Yanî kuştineke ku bi yek derbê de were kuştin mesela sîlahekê ser dêne. A wilo çêdibe. Tamam size teşekkür dikim. Têm tistê we Xwedê rahatî bide. Tabii min ahlen ve sahlen. Seyda em ez dikarim sual geşte bikim. Belê kerem ka. Seyda em te mana eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. İca yek jê yek jê heye difeş û qewle dibêje kî na Muhammed Resulullah pê veneke wahdehu la wela şerîkehu dewam dike. Tişkî were heye tune Seyda. Vêga La ilahe illallah ji Allah pê ve tu ilah nîne. Yanî ji Allah pê ve ilahê din em red dikin, înkar dikin. Ji Allah pê ve kî dawa îlehtiyê bikê, yanî ser serê însana rêveberî û qanûn û nîzama çêkê, ew jî xwe dikê îleh, îlehekî batil a, em jê dibê la. La ilahe illallah. Allah tene em îlah qebûl dikin, wehdo ew tene ye û la şerîke lo, ti şirîka jê re çênakin. Ev jî rast e, wehdehu û la şerîke leh. Lê wa eşhedû enne Muhammeden Resulullah ti pê ve bikê, ku bê şirk a, ewana virra dikin, derewa dikin, ev ne rast e. Tu mecbûr î bawer bikê ku Muhammed jî Resûlê wî ye. Tu îlahtiya Allah tu qebûl dikê. Bê ku tu pê re pêxemberê dawî Erê yan ew jî şehadetê pê tînin Muhammed Resûlî ye were dibêje. Muhammed Resûlê wî ye. Ê ma ê ma ne rast e, ma Muhammed ne Resûlê wî ye. Rast e eynî were. Heta yek bibe Musul mezina kafirê beriya ku Muhammed werê wa jî digot la ilahe illallah. Hebûna Allah qebûl dikir. Lê Muhammed pêxembertiya wî qebûl nedikirin. Muhammed yanî pêxembertiya wî qebûl nake. Ê gava tu pêxembertiya Muhammed tu qebûl nekê, ê baweriya te bi Allah jî çênebû. Yanî na na min xelet got. Va kafira beriya hingî hebûna Allah qebûl dikirin lê îlah la ilahe illallah nedigotin û Muhammed Resulullah jî nedigotin. Nedigot la ilahe illallah ji Allah pê va. Ê ji xwe gava tu îlahtiya Allah tu qebûl bike got îlah Îlahê me Allah bi tenê ye, ê wî Allahî çi gotiye, emir kiriye, gotiye Muhammed pêxemberê min e, ê gere nexwe tu wê jî qebûl bikî. Muhammed pêxemberê wî ye. Yanî şehadetê pê tîrî Muhammed jî pêxemberê xwe Rebê Erê Alemîn. ev ne şirk a. Ma min Muhammed jî haşa min kiriye îlah, ma divê la îlahe îllallah Muhammed Resulullah da. Ma ez bê Muhammed şirîkê ew jî îlah e, ma ez bê şirîkê wî ya? Na. Yanî insanek musliman bû, xwest musliman berê kafira digo digo Îsa kurê Allah Teala ye. Wilo bawer dikir. Gava musliman bû, we gene la ilahe illallah bêjî, Muhammed Resulullah pê bêjî. Selam aleykum Seyda qewet Aleyküm bê. selam ve rahmetullahi berekatuh. Ka müsaade bika. Û pêre jî dibê ku bawer bike ku Îsa ne kurê Xwedê ye, Îsa ne Xweda ye, ne Allah e, ne îlah e, Îsa jî pêxemberê Allah Teala ye û ebdê Allah Teala ye. Dibê ku wê jî pêre bêjî. Tişta ku berê Îslamê baweriya wî çi bû? Divê ku wê baweriyê red bike. Heta wê baweriyê red neke Îslama wî çênabe. Êdî avanê ku derketina avana yanî însanek kafir in. Evê ku wilo dibêjin dibê Muhammed Resulullah em nabêjin û dibê em hedîsa qebûl nakin avane kafir in. Erê. Seyda mala te. Sabrî kerem. Seyda ez karim pirskî ji te bikim Seyda. Ha Emrullah kerem ka Emrullah berê hatibû kerem ka. Merheba ji we re heval no û çaxa we bixêr. Seyda ev însanê ku faîzê bi emel dikin li ba Xwedê guneh e ne guneh e? Belê faîz ew jî guneh ji gunehê mezin e ev yek. Belê. Allah Teala dibê ya hûn ê dev ji vê faîzê berdin yan jî îlana herbekê bikin bi Allah û Resûlê wî re. Yanî ê ku faîzê emel dike weke ku bi Allah û Resûlê wî re herbekê îlan dike. Ka mikrofona xwe bigira. Mikrofona xwe bigira bê dinê. Erê. Gunehekî zeh mezin e. Ê ku di îş û karê faîzê de teliya wî hebe ji dewletê bigire, sixwe di sêrî de dewlet e ê ku îşê faîzê dike. Belê. Qumar, îçkiyê çi heramî hene ewil dewlet teşwîqê dike, Belê. dewlet dide. Ji xwe ekonomiya dewletê hemû li ser faîzê ye. Hemû dewletê dinyayê jî ji bo ku ne dewletê îslamê ne, bingeha wan li ser faîzê ye. Û ew ruxsetê dide, ew teşwîq dike, ew reklamê dike. Ji xwe gunehê mezin ji dewletê re ye. Va Seîdê go, va Seîdê go, va Heciyê go, va Heciyê go, va Seîdê go vêka faîzê dixwin. Ma wê çi cevabê bidin ba Xwedê? Gelo ne hacî û sofî tenê? Gelo ma ma faîz ji hacî û sofiya tenê re heram e? Ê go musliman bê jê re heram e dibê go xwe ji faîzê dûr bike. Navê hacî û sofiya nebêje yanî. Navê seyîda nebêje hemû. Ma seyîd tenê faîzê dikin. Hinek û ma hemû seyîd qey faîzê dikin. Ma hemû hacî faîzê dikin. Xwedê bi Xwedê seyda cihê goz lê mez hemî jî faîzê bi emel dikin. Ê tamam ma êdî ê ma êdî hemû hacî ne yanî ê ku ne hacî bê faîzê nakin. Ê tamam nekin. Hacî bê ne hacî bê mala bê ne mala bê. Ya Musliman gereka ma ma faîz ne li ser hacî ê ku çi bê hecê. Bila faîzê neke lê got neçe vê hacê bila faîzê bike tiştekî wilo nîne. Tu herê hacê neçe hacê faîz li ser te heram e piştî got tu misliman bê faîzê neke. Ew perê go ew perê go ji ba dewletê jî çine hecê ew jî faîz e seyda. Çawa yanî? Yanî mesela ji terefê dewletê ve çê navê derket wê nederket. Ew pere mesela ji bankê qirêdî dikişênê ma ew jî ne faîz e seyda. Ma hema hemû kesê ku herê hecê ma qirêdî distênê lo. Ma ji bankê kredî distênê. Çima yanî îlla hûn hecê dikine nava îşê yanî gama çiqa behsa ewkê tê hûn hecê dikine nav da. Ma ma Ê wilo bûye seyda wilo bûye wallah wilo bûye. Ya deka hineka hineka çibê kredî standibê. Çima îdî te hemû hacî naxwe te wilo da fêmkirin çi qasê guherê hecê perê wî tev ji kredî ne çiwe ji bankê kredî kişandiye na. Ji milyonekî yek ya çiwe standiye ya nestandiye. Û ez bawer nakim ti hacîkî çûbê heqê heca xwe ji qirêdiyê standiye. Ji faîzê standiye. Na wilo nîne. Ya çima hûn hemû dikine eynî rengî de? Ê Sabrî ka bêje. Deda selam aleykum çi kesê de durmeta çat baş ra. Seyda min go. Wextê ku ev memûr pera stênin. Te dî îkramiye û heye ew çika dî promosyon ew promosyon heram an helal e? Çî çî kesê de. Vêga beriya promosyonê ka heram e ne heram e. Ew kesê ku memûrtiya dewleteke layîq û demokrat bike dewleteke ku ne îslamî bê. Memûrtiya wê bike ma caiz e ne caiz e ewil divê ku em wê bipirsin. Divê ku em behsa wê bikin. Dewleteke, partiyeke, orguteke îqtîdar bê ne îqtîdar bê, partî, orgut û dewletê ku ne îslamî bin, layîk û demokrat bin. Komünîst û sosyalîst in çênabe tu xizmeta wa bikê, çênabe tu ûyê wa bê, çênabe tu hej wa bikê, çênabe tu raya xwe bidê wa, çênabe tu alîkariya wa bikê, çênabe tu memûrtiya wa bikê ev yek. Divê ku ewil em wê zanibin. Lewra ew partî, ew orgut, ew dewleta xeyrî îslamî ya ku ne îslam a, layîq û demokrat e, taxût e û kafir a, tu xizmetê jê re bikê, tu jî şirîkê gunhê wê yî ev yek. Tu memûrtiya wê bikê, mala bê, mehel bê, textor bê, welhasil tu memûrtiyê ji wê partî, orgut û dewletê re bikê, ew dewlet çi gunah bikê, tu jî şirîkê gunhê wê yî. Bisekine ev yek. Haydi ew promosyon jî ew jî faîzek a. Êdî wê faîzê ji dewletê re ji banqê re nehêlê. Rast e Seyda faîz e rast e. Bila ji banqê re nemênê, bila ji banqê re nemênê. Bistêne û bide li derdorê xwe li hineka bela bike û tu sax. Rast e Seyda. Seyda min got pirseka min a dîtirkê heye. Seyda min got ev ensanê me yê Kurdê bênamûs çira Almanya. Îşê wa yê Almanciya ket wa Ewropa dilê te dî dewleta kafira ye. Îşê wa ne heraman. Te dî îşê wa dikin xizmeta wa dikin no. Vêga me got hemû dewlet jî hemû dewlet jî û Ewropa jî yek in yanî ferqa vê dewletê û Ewropa jî ev nîne. Hemû jî dewletê xeyrî îslamî ne. Kafir in yanî hemû jî şerîeta Allah Teala qebûl nakin hemû dewlet jî kafir in ev yek. Ya duwa. Ey rast e Seyda. Tu îşeyekî kafir bikî mesela yekî kafir bakê te bê were tu hostayî wî dîwarê min çêke wî xanî çêke. Ne kafir jî bê musliman jî bê bakê te bê were hostatiya xwe bike li vê derê em ê mêze kin ew xaniyê got çê dikê heger ciyê heramî guneha bê mesela bê ciyê faîzê îçkiyê qumarê tiştê heramî bê tu tê de bişuxulê ne caiz e bi kêr nayê heram a lê wextê ku îşekî ne heramî tê de bê tu ji wî kafirî re jî tu îşekî bikê caiz e yanî çê dibê. Ey rast Seyda. Ev çû. Nezîr pirsa xwe kir Nezîr. Ya we Seyda pirsa xwe neke Seyda. Bêje Nezîr. Hewa guhê min hewa ye ka hûn bişta li paşê pirsa xwe bêje ka tu bêje ku hewa tu hatî. Silav û rê Seyda. Seyda ez pirseke min ji te heye Seyda ez ez vê ji te bipirsim. Tu ji bo biratiya gele çi difikrî Seyda? Yanî îro mesela bîn Xristiyan be Yahûdî be Misilman be em hem em hemî ne qurê Xwedê ne. Gerek ku bi bo biratiya bi hevdû dest hevdû bigirin. Tu ji bo vê çi difikrî? Mesela gotina te xelet e em hemû kurê Xwedê. Mesela ha ev gotina te xelet e. Çawa haşa haşa ya. Em go em kurê em hemû kurê Xwedê Teala ne. Ev gotin kufr e, şirk e. Lem yelid ve lem yulad. Allah Teala zaro ne welidandine û ji ti dêbavekî ne welidiye. Allah ehad. Allah yekî tenê zarwê wî nîne tu weke filah tu diştexilî. Filah dibe Îsa kurê Xwedê ye. Kafir dibe em kurê Xwedê ne. Tu weke kafira tu diştexilî. Zimanê te ya bê hemdî te ji devê te derket tu haka wilo zimanê te xelitî bê tobe bika. Yani evê gotinê nebêje. Ya însanê dinyayê. Em hemû ji Adem û Hewa ne ser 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 çava. Lê got be însanê dinyayê Musliman û kafir hemû birayê hev in na. Musliman tenê birayê hev in. Kafir çênabê. Kafir ne birayê me ne. Lê belê ne birayê me ne jî em naçin zulmên wan nakin. Gava yek ne birayê te be îdî tê çê zulmê nêkê. Na filan kes ne birayê min e. Îdî mana ku yanî ez herim zulmê nêkim. Kafir ne birayê min in. Lê ez zulmê jî li wan nakim, tadê jî li wan nakim. Serçava, yekî kafir jî bê cîranê te re bi hev re xweş muamele bikin, xweş derbas bikin. Lê belê ne birayê min in. Kafir ne birayê min in. Kafira nakime birayê xwe. Rıfat, Cönyê. Merhaba kan. Çavraş. Mamosta merhaba Zora. Merhaba. Mamosta xaskenet ku êko bêjin la ilahe illallah tenê bes e ew kafir e. Yani ev ev çi rast e mamosta tu ji kurê xeber dî tu ji çi yani kaynaxa te çi ye mamosta çima tu dibêjî? Ma heta însanek bibe Musluman. Ma ne divê ku îmana wî bi Allah Teala hebe. Mele. Belê belê. Ma ne divê ku baweriyê bi hemû pêxemberê Allah Teala bê. Tevegî te belê em wisa ye. Baweriyê bi hemû kîtabê Allah Teala bênê. Saet Bawerî xweş, roja eyn qiyametê bêne, bawerî melaîketa bêne, bawerî welhasil tiştê ku Allah Teala şiyandiye, wasîta pêxemberê xwe yê dawiyê Muhammed aleyhisselatu vesselam şiyandiye, hemû dibê ku qebûl bike, yeke tenê jî înkar bike dibê kafir. Însanê ku pêxembertiya Muhammed qebûl neke yan pêxembertiya Îsa qebûl neke, bes Îsa ne pêxember e. Tu ez Muhammed pêxember qebûl dikim ez Îsa pêxember qebûl nakim. Wilo bêje dîsa bû kafir. La ilahe illallah tenê ne Selam kafir e. aleykum Seyda. Muhammed Resulullah û hemû pêxemberat bê ku qebûl bike, hemû kîtabê Allah Teala qebûl bike. Rast e mamoste vêga tiştekî din heye vêga di kitabê de kitaba Quranê divê gava firqê tu têxî nava pêxembera divê baş e şaşitî ye ne rast e. Ji bo wê gere meriv yek vêga pêxember jî çawa ji te re bêjim Muhammed pêxember jî pêxemberê me yî Îsa jî Mûsa jî ne wisa. Hêva ma ferq nêxistî de. Vêga gava em bêjim Muhammed Resulullah em ê firq têxinê mamoste ez wî dibêjim ji te re. Na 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 loka na loka bisekine lo. Ya ji xwe bawerî bi hemû Seyda selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi berekat. Pêxemberê beriya Muhammed ji xwe hemû ew derbas bûne baweriya me bo heya. Êdî pêxemberê nû hat. Wallah dibê na welat ez Îsa qebûl na dibê ez Muhammed qebûl nakim. Ya ji xwe Îsa qebûl kiriya. Êdî yê nû hatiye dibê got wê jî qebûl êdî loma ozel tê navê wî pêşî. Gava te Muhammed qebûl kir, te Allah te qebûl kir. Êdî êdî ê ber êdî ew Allah Teala ew Muhammed aleyhisselam dibê tê pêxemberê beriya min jî tê qebûl kir. Îcam nake yek û yek û navê hemû tibêjê. Ha yek înkar bike bê Yaqûb ne pêxember e îdamê pê bidine îqrar kirin filan kes. Heta tu bê Musliman ba pêxembertiya Yaqûb jî qebûl bike. Îcam nake tu yek û yek û navê hemû bêjî. Kelîma şehadetê de La ilahe illallah bêjî Muhammed Resulullah bêjî. Seyda selamu aleykum. Dinê teferruatî îcamê bêjin. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Seyda pirsek min ji te heye. Kerem kam. Pirsa em zanin, Seyda em zanin siyaset hemû derew û û tiştin ne baş de hene. Ev ev herekê İslamî ev ê bi navê İslamê dikevin siya karê siyasetê de. Aceb ne İslamê dişewihînin dera û İslamê dikin dînekî derewa. Tamam. Alê, alê, alê. Cesur. Ha Cesur. Seyda. Ha çawa yî? Navê te çi ya? Seyda di di pirsê min di pirsê min te hebûn Seyda. Haydi, tamam başa. Em pirsa biyê behsa siyasetê em bikin. Ev siyaseta beşerî, evan partiyê siyasî layîq demokrat hemû jî batil in, pûç in, daraw in. Ê ku bi rengê îslamê jî xwe bidê nîşandan dimê ku em xwe jê dûr bikin. Ê ku bi rengê kurdîtiyê jî xwe bidê nîşandan. Xwe ev Xalê Seyda qeyî vana dengê me daraw in. Ê ku bi navê kurdî ew partiyê siyasî Ev partiyê siyasî ê bi navê kurdîtiyê jî milet xapên kurd xapandin û ev partiyê ku bi navê îslamê jî hatine wan jî milet xapandine. Her du jî xapandin in divê ku em xwe ji va dûr bikin. Ev çû. Tamam. Ê kerem ka Mêrsîn yo. Seyda ev îşê keçika heram e ne heram e Seyda? Çawa îşê keçika fêm me. Şuxulê keç şuxulê keçika normal keçik bişuxulin heram e ne heram e? Ma vêga berfirehiya wê heye yanî pîrek pîrek halê bişuxulê. Vêga ewila ewil em vê bêjin. Pîrek ne mecbûr e şuxulê malê bike yanî şuxulê derva perekî qezenç bike heta nezewcandî bê bavê wê bê here bişuxule ji me re yan mêrê wê bê bişuxula birayê wê bê heyde ji me re bişuxula em te xwedî nakin tê ji xwe re bişuxulê tê xwe xwedî kê ev ya heram e guna yanî pîrekek ne mecbûr e xwe û zarwê xwe yanî zarokê xwe bavê xwe birayê xwe mêrê xwe ne mecbûr e xwedî bikê xwedîkirina keçikê heta got mala bavê xwe de bê li sta ba stû bavê wê de ya bavê wê nebe stû birayê wê de ya mecbûr in wê xwe xwe keça xwe xwedî bikin got zewicî şûnda xwedîkirina wê pîrekê stû mêrê wê Wê de ye. Ew pîrek çiqa zengîn û dewlemend jî bê, perê xwe ne mecbûr e li xwe mesref bike, wê mêrê wê wê xwedî bike. Ha, wadê ku ev pîrek be ez ê bişixulim. Ew bi riza xwe be ez ê herim îşekî, xebatekî ez ê bikim. Hingî caiz e derkeve. Watê ku derket, şert û şurûtê wê hene. Divê ku bi tesettur bê, nuxmandî bê, xweşikatiyê xwe dernexe, di nav zilama de neşixulê. Watê ku di nav zilama de bişixulin. Ji wî zilamî re jî guneh e. Ew zilam û pîrek di nav hev de dişixulin û hev dibînin û hev dimêzênin. Welhasî kelam ew zilam jî guneh e jê re ew îş û ji wê pîrekê re jî guneh e. Ha îşekî ku zilam û pîrek bi tenê nemênin. Meze pîrek diçe dişixulê ew zilam bi tenê dimênê. Tê nabî. Meca keçê mexazekek heye. Xwediyê xwediyê mexazê keçikê li ba xwe dişixulînê. Ê ew xwediyê mexazê, xwediyê wê dikanê û ew keçik bi tenê ca nadimînin. Tê nabî. Kêr nayê. Wilo heram e. Di nav zilam û pîrek nav hev de bişixulin kêr nayê weke agir û benzîn di nav hev de be. Kê nabî. Seyda pirseka min a dî jî hebû Seyda. Kerem ka. Seyda next herama nexta ku keçika ku werê revandin keçika keçika ku werê revandin Seyda Seyda keçika werê revandin nexta wê helal e an heram e? Heskê werê revandin heskê newê revandin next heram e. Zilamek bavek keça xwe bidê û ji zavê ji mala bavê zavê qurûşek pere jî dendikê jî zeytûnekê jî bistênê heram e guneh e. Lê keçik ji şexsê xwe re çiqa pera bixwazê çiqa zêra bixwazê heqê wê ye. Seyda mesela ca vê keçikê û bavê vê keçikê ev xweyî kirine û mezin kirine baz bidê pa yekî bikevê nexta wê helal dibê an heram dibê heyra. Heram e heram e. Seyda pirseke Seyda ji iznata. Selamu aleykum. Zeka bi Seyda Elî Seyîd em bi simamê hev in. Mêrsînî û yê te nebesin ka bila vê dî koçero. Ka koçero bila bêjê koçero. La hewes. Seyda pirsekî miş te heye. Wekî tu dibê mesela keçik û kurik cem hevdû bişixurin heram e. Niwê. Peki şertê ana ka tiştekî helal mir derxîne. Ya helal zaf. Ya helal zaf. Mesela çi? Mesela çi tiştê helal? Kay mir Ez kan tiştere bibînim. Tiştê helal zaf. Mala te bibînim te xwe diva mesela insanekî Seydayê gerek tiştê çêtir. Mesela belke şertê dînê belke şertê Müslümaniyê nizam tu çêtir zanî. Mesela tu bê ev tiştanê heram e tiştanê heram e. Mesela tiştekî helal çi ye mesela ana şertê ana de. Fabrîka de di va daîra de li va devera dera ku zilam û pîrek tevlîhevî hebe kêr nayê ji xwe ev berdan û û huzûrsizî û aîle ji weşandin û eva ku jin dev ji mêrê xwe û zarokê xwe diqerê pey yekî dî dikeve, ew mêrik dev jina xwe diqerê pey jineke dî ye bi mêr dikeve. Ev hemû sebebê wê çi ye? Ku ev sîstemê layîq û demokrat rê didin ku pîrek xwe rût û tazî bike û di nav zilama de zilam û pîrek nav hevdu de dişixulin. Aydî ew jin dev ji mêrê xwe û dev ji zarokê xwe diqerê serê sibê wê herê şixul, herê daîrê, herê nav îş, sekretarîtiyê dike ji Ji zilamekî xerîb re îş û xizmetê dike. Mêrê xwe nabînê, zilamê xerîb dibînê. Êdî dev ji mêrê xwe diqerê, pey zilamê xerîb dikeve. Ew mêrik jina xwe nabînê, jinê xelkê dibînê, dev ji jina xwe diqerê, bi jina pey jinê xelkê dikeve. Hemû ev ka sebebê ku tevlîhevî çêdibe, fitne û fesadiya ku çêdibe hemû aha ji vê derdikeve. Seyda selamu aleykum Seyda bes pirseke ji zinata. Ji zinata. Ka müsaade te bêje xwe tamam kima balo. Ji zinata ji zinata. Seyda mane birê Pêxember aleyhi salatu weselam mane bi ciyama Xedîca re kar dikir û îş dikir tey tacir bû Seyda Xedîca. Û talî da ew ji xwe re anî vêca ew çilo çêdû bi hedur kar dikirin îş dikirin. Tamam mesela eva tu derawa dikî tu tu virra dikî Pêxember aleyhi salatu weselam û diyama Xedîce bi hev re kar nekirine. Tu virra dikî tu derawa dikî. Seyda merhaba pirsek Pirseke min jî heye. Bike lo deka hê min bersiva vê neda yekî dî xwe nav deka musade bika. Hêdiya mezena. Diya me Xetîca ji roja ewil de pîreke tuccar bû. Lê gava ku me got Aîş Xetîce diya me Xetîce ticaret dikir ne weke va pîrekê niha got ticaretê dikin ne weke va zilamê got niha ticaretê dikin ne ticareteke wilo. Pîreke bi edeb, bi hurmet, hê beriya Îslamê jî pîreke bi namûs û bi şeref bû, bi edeb û terbiye bû. Ne di nav zilama de weke niha pîrek di nav zilama de rût û tazî û bi hev re diştexilin, bi hev re heneka dikin, bi hev re xwanê dikin, bi hev re dikenin, bi hev re dileyîzin, bi hev re reqsê dikin, bi hev re govendê dikin, ne bi vî miqamî. Pîreke bi edeb û terbiye bû. Diya me Xetîce çilo tîcaret dikir, malê xwe teslîmî yekî dikir, digot here vî malê min bifiroşe, heq desta te hilqes. Tê malê minî kerwantiyê bibe Şamê bibe Yemenê bile bi filan deverê heq desta wî dibir. Xetîce tevlî zilama nedibû. Xetîce tevlî zilama nedibû. Carekê ji cara pêxemberê me malê wê bire ticaretê tevlî xulamekî Xetîceyê Pêxemberê me aleyhî selatu weselam emrê wî dora 25 salî wa bû. Malê Xetîcayê bira Şamê û anî firot jêra bi heqdest. Pêxember eleyhîsselatu weselam hê nebûbû pêxember jî. Gava diyama Xetîca rastiya wî, edaleta wî, qenciya wî, exlaqê wî xweş dît, diyama Xetîca teklîfa zewacê jê re şiyand. Ne got bi hev re rûdiniştin, bi hev re digeriyan, bi hev re tenê diman û bi vî miqamî bi hev re zewicîn na. Diyama Xetîce bi wasîta hevaleke xwe Teklîfa zewacê jê re şiyand ku bixwaze dixwazim pê re bizewicim û beriya hingî gelek kesê dinê teklîfa zewacê li diyama Xetîce dikirin, diyama Xetîce mê teklîfa wan qebûl nedikir, nezewicî. Eva ku pêxember re xwest bizewicê ji ber exlaqê wî xweş, ji ber rastiya wî, temîziya wî, ewleyiya wî xwest pê re bizewicê. Pêxemberê me jî qebûl kir. Bi vî miqamî ma weke niha ku keçika ku li tekstîlê dişixulê û keçika ku li marketê dişixulê û ew û hevalê xwe yî zilam û pîrek bi hev re heneka dikin û dileyîzin û qilîba çê dikin û reqsê dikin û govendê dikin û ma haşa pêxemberê me û diya me Xetîce jî wilo dikirin. Tu bê wê dikê yek serçava bila niha jî pîrek dîsa ticaretê bikê. Lê gava ticaret kir bi tesetur. Bi xweşikatî, bi edeb, bi hurmet, ne ku bi zilama re heneka bike û biken û tinazê bikin û bi hev re hene li quntê xwanê bixwin, bi hev re reqs û govendê bikin û vîdyoa bikişênin û selfiya bikişênin, ne bi wî miqamî. Ê. Selam aleykum Seyda, karim ez pirsa xwe bikim. Ê bêje kerem qeyî. Te kelîka dî te got te got kafir ne birayê min in. Tu dibêje kafira ê got mesela kafir kî ne? Ev ê xiristiyan. Pêxemberê wa jî ji ahlê Xwedê ve hatiya. Çima ne birayê me ne? Sebeb çi ya? Dikarê wê ji me re bersiv bike bi xêra xwe. Û dû re pirseke min e dî jî ji te heye. Got pirsa min. Pêşika ya pêşî bersiv bike ya dû ez ê dû re bêjim. Wê jî bêje. Te got Pêxemberê me salatu weselam û Xetîce diya me Xetîce bi hevdu re ticara hevdu nedîtine ticaret nekirine. Bes di wê bölgê de ticara herî mezin diya me Xetîce bû. Pekî tu vê nekê tu dibêjî bi hevdu re negeran, bi hevdu re neçûne tu devera, bi hevdu re hîç çav hevdu neketin, hevdu nedîtin temam hurmeta min ji te re heye. Bes wextê got Hezretî Muhammed pêxemberê me Gote ewladikê xwe Zeyd here pîreka xwe berda û pîreka xwe ji min re bixwaze. Here la pîsekê pîsek la. Te ji kû dê avê te kû dê la. Tu çi dibêjî? Pîsekê pîsek. Tu ji kû dê avê te kû dê. Pêxemberê me negotiya Zeyd jina xwe berda û Zeyd ne ewladikê pêxember bû. Pêxember aleyhi salatu we selam wî bi kurîtî li cem xwe ne nedaye sekin. Bisekine. Îstifade bike lo. Ha hêdî lo, ez bê bersiv bidim. Selam aleykum Seyda. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Tamam, müsaade bike. Müsaade bike. Mikrofona xwe bigire. Mesele ji kudê te anî kudê. Niyeta te şeytanî û tevlîheviyetî îftira bêbextiya te li pêxemberê Îslamê dikî. Te heqaretê lê dikî. Pîsekê pîsek. Ev yek. Diya me Xetîce û Pêxemberê aleyhîsselatu weselam rast e, Pêxemberê me carekê malê wê biriye kerwaniyê tîcaretê. Ma ne bi hev re çûne. Ne bi hev re ne. Ne weke ku niha li ser îş li marketê zilam û pîrek ne bi hev de ne. Ne bi wî miqamî. Ne bi vî miqamî Pêxemberê me û Xetîce bi hev re geriyane û bi hev re çûne tîcaretê, bi hev re çûne seferê. Na bi wî miqamî nekiriye. Tu virra dikê te darawa dikê. Erê. Û kafir Ne birayê me mislimanan e. Pêxemberê wa rast e. Hezretî Îsa pêxemberê Allah Teala ye. Lê belê te Îsa qebûl kir divê got tu hemû pêxembera qebûl kî. Te hemû pêxembera qebûl nekê tu yekî tenê jî tu înkar bikê tu bûyî kafir. Heger Îsa pêxemberê Allah Teala bê û wilo ya te qebûl kir divê got Muhammed jî qebûl bikê. Ê ev filah dibê ez Muhammed qebûl nakim. Ê yekî got Muhammed pêxembertî qebûl nekî ku dê dê bû birayê te. Heke tu bawer dikê ku Îsa pêxemberê Allah Teala ye, ê wî Îsayî wî Allah Tealayî gotiye Muhammed jî pêxemberê min e. Dibê na wela ez pêxemberê te Muhammed qebûl nakim. Ava tu bûyî kafir. Ê însanê ku yek pêxemberê Allah Teala qebûl kê bû kafir. Heqaretê Allah Teala dikê. Ji Allah re dibêje dibê na wela tu virra dikê, tu derawa dikê Muhammed ez pêxember qebûl nakim. Muhammed ne pêxemberê te ye. Ava însanê ku Allah li derewê biqulbênê, ji vê zulmê, ji vê derewê, ji vê îftîra, ji vê bêbextiyê, ji vê zalimtiyê meztir heye. Însanekî zalim û virrek û derew ku virra derewa li Allah Teala dike ez ê çilo kime birayê xwe. Selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seydayê min Birayê delal kak mele Xwedê ji te razî be ez jî xoce me li Batmanê me. Birayê me di însaniyetê de heye û birayê me dîn de heye. Te fêm kir çawa? Bise selewat ke ser pêxember bit. Allahumma salli ala Muhammed. İştegaliyê te hemî rast in. لأنه إيما الجمال أواخر سورة البقرة آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله أم فرقية ناكن نابرا كسكي در رسالته ده أم بيجن عيسى عليه الصلاة والسلام دكا بلا ميرم محمد عليه الصلاة والسلام بلا بيجن ويشاخي بريمة دين دانه أما بريمة إنسانية دانه لجمع كافر خد تعالى بنص الكتاب لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة الجمع والجموان جي أمجي كافرن الجموا جموانا أمجي كافرن إذا بلا كسك ولو آه، زيدا هم تشكي دقرن هم تشكي جبيرة تكن هم دافينجو دفيجو هون آه، دربي الإسلام يخين إسلام دينك كاملة اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. برای دلال اوه گوت دبیجه پیغمبر علیه الصلاة والسلام خود تعالى أمر كري فلما قضى زيدا منها وطرا زوجناكها. زيد اجنا خبردا وبري توصية تا پیغمبر عليه الصلاة والسلام جد گو پیرکا خو بگر برند. فوان اسلوبي ولو هنا بين بطرفكي وك ناس ناس تيكفن مسألة جبوهن ضرب الدين خين ديني ما كاملة كسك نكار النقطة كل سر ديني مديني بلا آه عليكم السلام ورحمة الله. فأز دارم وقتهم برس بكن بلا برسي وولو الزلال بن آه منافقي تيت النبي. سلام وريز اشترك كاك براي دلال. خاطرته. سرچاوه من اهلا وسهلا خداش ترازی بید. ملا عبدالله. خوازن di peyvê min şerahana ez de کاس بیشی بیشم ابا گناهان هر دبری مثلا زلام و پیرک تبلی هبن. لحمود دبر تبلی هبی که ولو گو دمانی د خو برا نولو تبلی هبن. يعني خو برا دماني دا والقاسي تبلي هبية كولو نينا. يا لسر عيش أو زلام و پیرک بابلت شغلن. يا تدقي شنو ميري هبن. تدقي شنو ميري هبن. حتى زلامن وافرتيا پیرکات کن. زلاما وافرتيا پیرکات کن. او پیرک هری ناف لپی زلامی. او زلام سریوی تشوي او زلام رويوي دشوي وي ماقياج كي وي درمان كي وي فلان كي او جن كي والقاسي اللي جم ميري خوا ولو خوا نداي سكناندن وي ميري دستي خوا نداي دا. ميركي غريب جميري وي بهتر دستي خوا تي سري وي شركي اذا كايدي في عيشي تي چاواي دي تي اسلامي ده تي جي وي چيكي یان پیرکا خوافرتیا زلامات کی. اب جیه تدیت نها لهر سری سکاکا که ji dikanê xwarinê û firnê bêhtir ev diwan de tedî dibe çi ciyê pîreka xwafirtiya pîreka lazer û mazer navê wa dane xweşkatî meşkatî. Ya pîrekin zilam diçine wê dirê pîrek zilama masaj dike pîrek zilama lazer dike pîrek zilama wan hasil sad ew kî jê dike. Ya harama gunah ev zina ya. Ev zilam çê navla pê wê pîrekê ev pîrek çê navla pê wî zilamî û vê xwafirtiyê dikin ev zina ya ev fuhûşa rêya zinayê divekin zinaya bi dest û çav ji xwe tê kirin û hind û hind û zinaya mezin rê lê divebê. Ê tu vê sinetî tê çawa êdî tê di İslamê de bicî kê tê bê diyama Xetîce jî ticaret kir. Ma diyama Xetîce bi gava bi zilama re diçû û êdî li ser eynî sifrê xwarin dixwarin reqs û govend û û müzîk û kilam û selfî dikişandin. Yani henek û tinazok dikirin. Û piştî got diyama Xetîce wicî şûn de dev ticaretê berda. Diyama Xetîce beriya pêxembertiyê beriya got İslam were ticaret dikir. Gava zewicî pêxember û şûn da êdî dev ji ticaretê berda. Tamam Mala Abdallah. Na hardım ser kafirat tiştagli tudbey kafir وهاينا وهاينا وهاينا. بلکه اب انسان مسلمان یعنی وی خرابیه تشتا او جو کافرات تشتا ناکن. Ka bêje weke çi? Weke mesela niha te anî ser ziman tu dibêjî mesela gerek ciyê lêzera nebe û nizanim ciyê filanî nebe û ciyê bêvanî nebe. Ev Xwedê ev tişt hemû ji xweşikiya însan re daye. Yanî ji bo însan temîz bimîne. Ama niha em min ne li ser vê meseleyê ye, li ser meselek din ez dixwazim biştexilin. Te got çi min fêm nekir, te ka bi ser min te got çi min fêm nekir. Te çawa ne mesele min te te got her dikanek mesela lêzer û nizanim ji pîreka û nizanim çi û nizanim çi. Yani dikanê lêzera hatine çêkirin ji bo temîziya însan. Tamam ser çavan, de bisekina. Bila pîrek xwe temîz bike. Bila li mala xwe xwe temîz bike. Çima pîrek diçe cem zilam, pîrek çê cem pîrek ewretê xwe şanî dike. Pîrek li cem pîrekê ewretê xwe veke. Haram e guna. Welo pîrek tenê jî pîrek herê cem pîreka da derê. Ha hêdî lo. Ha Recep. Ha hêdî lo sabir kin. Mîkrofonê xwe bigirin. Şêxê Delal, Şêxê Delal. Mîkrofonê xwe bigirin heta hûn pirsa we dora we nebe mîkrofonê xwe nevekin da deng tevî hevdû nebe. Ana pîrekeke misliman çê nabê herê cem pîrekeke dinê û ewretê xwe şanî bike û bê ka muwê mijêke paqijan bike bi heram e guneh e. Pîrek jî li pîrekê mêzenê heram e. Ew pîrek bila li mala xwe xwe paqij bike. Ma ila divê ku herê xwe bike nav lopê pîrekekê de. Ev heram e guneh e. Hele ku êdî zilam herê cem dikana pîrekekê û ew pîrek bê ez ê rûyê wî derman kim, makyaj kim welhasil mûyê binçengê wî filan jê bikim ji xwe ev yekcarî dî kafir kerrafî ye. Ev kêr nayê ev tiştekî qirêj û zina ye zina. Yan zilam kuafirtiya pîreka bike ev heram e guneh e. Ji xwe ev A malbat goje difelişin. Ev qas zina û fihûşê go çê dibin. Mêrik dev jina xwe diqerê, jinik dev ji mêrê xwe û zarokê xwe diqerê pey yekî dî dikeve. Hemû bela go ev rê vekirî ne. Ev dibine ser sebeb. Yanî ciyê merkeza mîqropa hemû ji vir derdikeve. Bila xwe paqij bike. Heyla gerek êdî herê cem zilam pîrek halê cem zilam zilam halê cem pîrekê pîrek halê cem pîrekê xwe jev vekê. Salli ala Nebî ke şêxê delal salli ala Nebî salli ala Nebî. Niha tu dibêjî wala nameşe pîrek xwe bi nîşanî pîrekê bike. Ê ma çima di kitaba Quranê de nivîsandiye çar pîrek helal in. Ma gava min çar pîrek xist navê malê de. Seyda. Haydi müsaade bika. Ya Alo Seyda baş î? Însanekî ku di jinê wî hebe ka musade bika. Belê heta çar jina jî zilamekî misliman karê bizewicê. Lê her yekî divê ku oda wa xaniyê wa veqetandî bê. Navê wê li cem hev wê bara razê. Çênabê pîrek li cem pîrekê ya rût û tazî bê. Pîrek jî li cem pîrekê xwe rût û tazî bike bi kêr nayê. Çênabê. Tu çî bi tîra û bêbextiya te li îslamê dikê? Niyeta te pîs e. Îftira û bêbextiya te li îslamê dike. Bêje. Navê te der gere navê te çi ye? Wa Seyda. İşit halê te baş e. Pirseke min kurt heye pe Seyda. Baş elhamdülillah. Kelimete heq fi wechi sultanin cair. Bi mana îro roj gelek gundê me hatî şewtandin. Dikarî bêje vane ew jî yanî bê partiyeke edalet tenî me Ben partiyek Müslüman te Kurda dikujin vê rengî dikar gotinek heqiyê bêjî bêvana jî Ez ê bêjim. Rêza kafira da yî dikar vê gotinê jî bêjî. Kerem bik. Ez ê bêjim, ez ê bêjim. Ser çava xilas. Ê got ev 40 sal ev zulma got taybetî vî 40 salî hate kirin. Bi destê dewletê jî ev zulm li Kurda bû û bi destê wê partiya PKK got bêje ez heq û mafê Kurda bi dest têxim. Her du jî Çi kurdekî ku hatibê kuştin teliya PKK jî tê de heye û teliya dewletê jî tê de heye. PKK jî ev kurd kuştin. Zulma herî mezin ne dewletê li kurda kir. Dewletê jî zulm li kurda kir. Zulma herî mezin ku li kurda hatiye kirin vê PKK zulm li kurda kir. Hem zulm li dînê kurda kir, kurd ji dîn derxistin û hem zulm li dinyaya kurda kir. Bêhtir kurd dane kuştin. Kurdê ku samîmî bû, Rast bû li ser heq û mafê Kurda bû, bi wasîta pkk tev hatine îsbatkirin û tesbîtkirin, dewletê wan deşîfre kir pkk bi destê pkk dane kuştin wan di nav xwe de înfaz kirin. Lê ku hevalê dewletê bû ew tiştek bi wan nehat. Dewletê ev pkk ava kir, Apo zilamê mîtê ye, zilamê dewletê bû. Partiyeke bi navê Kurd û Kurdistanîtiyê ku ez ê heq û mafê Kurda û dewleta Kurda ava kim, ez ê derxim. Çêkir, kire bin kontrola xwe de deyîdî yekî weke min û te, samîmî, bawer, bawerî bo anî li ser Kurdîtiyê kezeba wî dişewitî got qey rast ez ê çû kete nav wa de tesbît kirin ku ez yekî samîmî me pkk ez dame kuştin. Pkk ez kuştim. Dewletê jî ez kuştim. Hinek dewletê ez kuştim û hinek jî pkk em kuştin. Ev qa gundê ku xira bûne bi destê pkk jî bi destê dewletê jî ye. Zulmê ku li Kurda hatiye kirin ya mezinê mezin deh bi destê dewletê ne û yek yani deh bi destê pkk ne û yek bi destê dewletê bû. Û hê jî pkk bi Kurda re xayîn e û tiştek ji Kurda re nekir. Wekî misa Seyda ez dikarim pirsekê ji te bikim. Bes ey. Ez dikarim pirsekê bikim. Bêjin. Pekî tişta hatî serê Kurdan yanî tu madem tu dîndar î ne şêx û mela anî serê Kurdan. Ka kurê Tu şêx û mala naniye serê Kurdan. Hemû pkk anî serê Kurdan. Şêx û mala Şêx û mala çi ji Kurdan re kiriye? Çi zulm Kurda kirine? Tu virra dikê tu derawa dikê. Ka mêzine PKK Seyda. Şêx û mala çiqa Kurd kuştin? Yani PKK guazê Kurdistanê ava kim û Şêx û mala nehişt. Na PKK bi xwe dibêje serokê we Apo Xapo dibêje dibê ez Kurdistanê naxwazim. Ew bi xwe dibêje. Dibê derdê min û Kurdistanê nîn ez Kurdistanê ava nakim. Yani Seyda. PKK Kurdistanê ava kir Şêx û mala nehişt. Na PKK dibê ez Kurdistanê naxwazim. PKK bi destê şêxa çiqas Kurd hatine kuştin û bi destê PKK çiqas Kurd hatine kuştin ka hesêb ka. Arê arê Şêxekî destê malakî yek destê şêxekî yek Hizbullah malayekî çiqas yek Kurd hatine Kurdek kuştin. nekuştina. Hizbullah çiqas Lê Kurd hatine PKK lê PKK bi milyona Kurd dane kuştin û kuştin. Bi milyona Kurd ji welatê wan derxistin. Bû sersebebê ku Kurdistan ma bê Kurd. Di Kurdistanê de Kurd neman. Hemû di rûyê PKK'ê de. Seyda min got. Ev qe Kurd, Kurdê ku hatine kuştin. Ev polîtîka ku xendeqê çênekirin. Li Cizîrê, li Silopî, li Sûrê, li vir Misêbînê, li vir û dena dinê hemû pîlana PKK û dewletê bi hev re bajarê Kurda û Kurd qelandin û kuştin. Bi zanebûn PKK ev ji dewletê re rê vekir û Cizîr xira kirin, Silopî xira kirin û ew qa miletê masûm dane kuştin. Hemû bi polîtîkaya PKK û HDP û dewletê bi hev re a bi hev re qul bûn. Xayînin xayînê Kurdan e. Xayînê mezin ê Kurda PKK û HDP ne. Belê. Leydî Seyda ez ê Mugo. weşanê ez ê bigirim. Bû dereng. Ka bisek ka deqekê bisekine misade bike. Yanî vêga Seyda tu bi ma tu bi Kurdî xeber dê ne wilo? Ez bi Kurdî xeber dim. Ma Kurdî zimanê Seyda. Kurd bavê te ye. Zimanê ku Allah Teala daye min. Ma Kurdî Rast e Seyda xeberê te ye. Zimanê kê yanî Allah Teala daye min. Çima ez neştexlim? Biştexle biştexle Seyda. Kurdî zimanê Allah Teala ye. Ayetek ji ayetê Allah Teala ye. Ma Kurdî zimanê PKK dev ji dev ji zimanê Kurdî berdaye. Kurdê heqîqî ez im. PKK neyarê Kurda ye û xayînê bi Kurda re ye. PKK tiştek ji Kurda re nekir. Belê gelê temaşevan ez ê vê weşanê bigirim min di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rabbê alemê ye.